Iba ya All India Radio Kohima. Radio mapang 5:05 atongba nung külemi, tanü nung asoshi Ao sentong tenzüker. Tamasa asenoki osang angashitsü. Osang azünger Walo Jamir. Osang tongtitem yamai lir. Nagaland sorkar ajanga parnok meyong Health Insurance Scheme, Chief Minister's Health Insurance Scheme ta ser October 1 nungi tenzüker. Shisa lioktsüsemtemi shisashirtem enrollment tenüng zülokba nung tiyazü agütsüba asoshi tekümdangtsü onük Nagaland Board of School Education-i metetdaktsü aser parking zone aser local taxi, regional taxi aser bus tem anentsü asoshi tesemtem melenchiba osang Kohima Deputy Commissioner Shanavas C sangdong nung metetdaktsü. Osang tapensa. Nagaland sorkar ajanga parnok meyong Health Insurance Scheme, Chief Minister's Health Insurance Scheme, CMHIS ta ser October 1 nü nungi tenzüktsü. State nung aliba tejangja senso nüburtem hospitaltem nung temang anepalutsü aoba mapang nung senotsütem aika dang indokbaji ajemdaktsütsü nükla yur külen CMHIS sentong ya tenzüker. Iba sentong kübok nungji telok ana küma lemsar yamai alitsü, state sorkar mapa inakertem aser pensionertem, iba nungji legislatortem, ex-legislatortem aser parnok kibongtem, aser ano state nung aliba indigenous nüburtem mesüra permanent residenttem shinok Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana mesüra tanga public insurance scheme kübok kecha lapoka mali parnok ajakji tensema alitsü. Teyari angutsü temsü aliba kibongtem nem angati health insurance ji küm nung sen lakh 5 tashi alangba agütsütsü. Iba dang külemi sorkar mapa inakertem, pensionertem, legislator mesüra ex-legislatortem nungbo ano sorkari kechi teyarisa agütsütsü lateta yua lir itemji talila agütsütsü. Health Mission Nagaland ajanga sangdongba agi iba maparen ya yakta dang inyaktepa aotsü. Ano osangtem talila metettsü atema nüburtemi website cmhis.nagaland.gov.in ji reprangdangtsü akok. State nung aliba registered shisa lioktesemtemi studenttem tenüng zülokba enrollment alibatemji tiyazü ashiba atema tekümdangtsü onük Nagaland Board of School Education, NBSE metetdaktsü. NBSE ajanga tawa schooltem repranga senzüba mapang, schooltem kar nungbo studenttem class A nungi class 7 tashi nung student koi lir itemji tiyazü agütsübaji puteta liasü. Anungji taruso nung yamala tiyazü osangtem agütsübaji putetra, board ajanga disciplinary action agitsü ta metetdaktsü. Kohima Deputy Commissioner Shanavas C sangdong nung ashibaji local taxitem, regional taxi aser bustem asoshi parking zone pelenba ya iba ita 16 nü RDA senden mena telemtetba agiba dak ajemdaker inyakba alitsü. Osang ajanga ashibaji ISBT Kohima ya taxi, NST aser private bustem kobasa Dimapur, Jalukie, Mon, Guwahati aser Shillongi aor parnok asoshi amshitsü aser KMC Jaw parking koba Upper Agri nung lir, ibai Western tesemleni aoba taxi aser bustemi amshitsü. KMC Tata parking koba High School Colony, Government Polytechnic Institute, Release kübok lir, iba tesemji Northern tesemi aoba taxitem aser ano Tseminyu, Wokha, Mokokchung aser Tuensang-i aoba bustemi amshitsü. Keyaki Tri Junction tesemji Phek, Zunheboto, Kiphire aser Meluri tesemtemi aoba taxi aser bustemi amshitsü, aser Police Project Office Tsünglang New Reserve Kisama tesemji Southern tesemleni aoba bus aser taxitemi amshitsü ta metetdaktsü. Ano kasa osang nungjisa metetdaktsüba agi city bus ajak kobasa High School Junction nungi BOC Junction tashi sener, parnoki NPSC Office Junction nungi Police Project Office New Reserve Kisama tashi sentsü atema melar aser Bolbari Junction, Kohima tesemji local taxi aser Kohima Smart City bustem koba ISBT Kohima asoshi feeder service ama amshir parnok atema parking tesem alitsü. Kohima Municipal telongtet nung regional taxitemi passengertem aniba mesüra minoktsüba yamala ajak nokdanger. Local taxi, regional taxi aser city bustem ajak asoshi senotsüja adaktettsüogo. Local taxitem hire yamai alitsü. Phulbani nungi ISBT Kohima tashi sen 160, High School Tri Junction nungi KMC Tata Parking tashi sen 80, Raja Point nungi Keyaki Tri Junction tashi sen 160, aser BHQ Junction nungi KMC Jao Parking tashiji sen 80 ta alitsü. ISBT Kohima nungi Dimapur tashi regional taxi nungji nisung shia sen 330 dang alitsü. Ano city bus tem Lerie nungi Police Project Office, New Reserve, Kisama, High School Junction nungi New Secretariat, aser New Secretariat nungi NPST Junction, item nung senertem nisung shia sen 80 dang agitsü. Iba temzüng inyakyim ya October 1 nungi benshia aotsü. India linok nung aser ano alima balala nung aliba nüburtem den Prime Minister Narendra Modi pai bilemba onüktem radio ajanga lemsatepba sentong Mann Ki Baat ji asenep 11 ako nungi All India Radio ajanga yoktsü. Iba sentongji züngsema ita shia radio nungi pai osang agütsübaji 93-buba agütsüba alitsü. Iba osang ya All India Radio ajak nungi aser Doordarshan, All India Radio News website aser News on Air app item nung ya yoktsü. Ano All India Radio News YouTube channel tem, DD News, PMO aser Information and Broadcasting Ministry tem ya live yoktsü. Iba sentong temer külen regional oshitem nung meyipzükba ano yoktsü. Iba All India Radio Kohima nungi tanusang agütsür. Ano iba osang ya News on Air app aser All India Radio News YouTube channel item nung ya angatettsü. HIV nokdangtsü aser anepalotsü atema mezüng meraji HIV tendangtsüla. Na HIV positive süra HIV treatment agitsüla, yamaji süra na küm 10 anema alitsü. HIV tashidak maliakasa iba tashidak nungi kümzüka alitsü atema nai telemtetbang agitettsü. Tendangang aser anepalong HIV samadakjang. HIV aser AIDS tejang jaba nung metettsü atema 1-9 nung jembiang. Iba temetettsü osang ya nüburtem ajaki metetjema alitsü nüngtem nung Nagaland State AIDS Control Society ajanga sangdonger. New Capital Complex Kohima nung Directorate of Agriculture ki tasenba asübaji yashi Agriculture Production Commissioner Nagaland Y Kekedo Semai reprangdanga liasü. Pa den külemi Director of Agriculture, Senior Officertem aser Department Superintendent Engineer ta oa liasü. Iba maparen ya 2012 nungi 13 tsüngda nung tenzüka inyakaka, kanga dang milongi maparentem inyakba ngua aroka bilemba onük pai lemsatep. Paisa metetdaktsüba agi sen crore 15.39 tashi agütsüka, iba maparen inyakba küm 1 tashi anendaka yua liasü. Contractortemi mapang joko kecha memenoi iba ki asüba ya tembangtsüla, kechiba süra parnok nem senutsütem ajak ama agütsüogo, aser iba tesemi office ji January 2023 nungbo pelentsüba lir ta paisa metetdaktsü. Paisa ashibaji tesüiba küm 17 tashi nung State Directorate ki lir shi asütsü asoshi senutsütem aika dang indokogo, aser item senutsü ya timba ka HUDCO nungi apuba dang alitsü. Mapang shidak nung kiyujen asübatem metembangba ajanga state dangi sentsü aika dang bener arutsür, kechiba süra state-i itemji interest jenjang aika nung dang senji apuba lir ta paisa osang nung shia liasü. Mariana nungi Mokokchung ya atuba lenmang National Highway 702T ya tekaraba nung karitem senütsütsüsa yanglutsütsü atema Ao sendeni maneni takangba agütsü. Brihaspatibar anogo Mokokchung nung osang abenertem den jemidang Ao Senden President Chobawati Longchari ashibaji, iba lenmang yangluba company Triton Company dang yaktasa iba lenmang ya yanglutsü atema Ao sendeni takangba shiti zülur agütsüogo. Aser iba shiti zülur agütsüba sülen sendeni asemben tashi iba lenmang koma yanglur itemji reprangdangba mapang nung temulung kecha mesüidang liasü. Tematiba lokti Ao Senden ajanga ajaktsütsü nungi onüktemji asüdangteper külen, sendaktepa aliba authority nem taochi mapang grace period anogo 27 talila agütsür aser ibaji September 22 nungi October 10 tashi alitsü. Iba lenmang nung kari tulu osettem ton 20 dak tema mapentsü aser kari tzüzüng 10 dak tema alibatem mejajatsü asoshi Mokokchung Deputy Commissioner-i sangdong agütsüba iba onükjia sendeni agizüker ta shia liasü. Contractortemi lenmangtem mashi yangluba substandardtemji minyakdaktsütsü ta maneni nenshia shia liasü. Manipur nung High Court Manipur Single Bench ajanga Outer Manipur ST Parliamentary Constituency nung Member of Parliament MP election agiba osang sangdongbaji magizüker ta telatetba agütsü. Lok Sabha election 2019 mapang agiba nung tanabuba jenjang nung takok angusang iba nisungbaji dang MP ji shimter ta court-i sa sangdong nung metetdaktsü. Nagaland Police Personnel Narcotic Cell, PS BHQ ajanga nisung asemi memelaba oset opium bena aliba apu. Police temi lenmang nung Mahindra Scorpio kari ka National Highway 2 Visama Y Junction anasa süter külen reprangba mapang iba ya apu. Parnok ya Imphal nungi Kohima ajanga Nagaon Assami September 22 aorba liasü. Ajak agi pongdang 10 tashi nung opium kg 9 bena alibaji apu aser kariji NDPS Act kübok ajemdaker külen registered asü aser ano maneni tebushidangba tem agidaki. Aser 15buba Imjaba Master Memorial Nagaland Open Volleyball Trophy 2022 final asayaba nung Yakümküm takok angur defending champion Changtongya Volleyball Association-i MH10 Kohima ji mokoki liasü. Iba final asayaba ya Sports Complex nung nüburtem aika dang sendena lia asayaogo. MH10 Kohima ji kanga dang tashi tait asünung Changtongya Volleyball Association-i mokoki best of five asayaba nung MH10-i 3-1 ta agi akok. India sorkari Khelo India sentong tenzükba ajanga aser ajak nem maongka agütsür ta PWD Housing and Mechanical Minister Tongpang Ozukum-i sentong nung jembia liasü. Osang tema osang tongtiken lepshir. Nagaland sorkar ajanga parnok meyong health insurance scheme, koba dang Chief Minister's Health Insurance Scheme ta ajar, ibaji October 1 nungi tenzüktsü. Shisaliok tesemtemi shisashirtem enrollment tenüng zülokbatem tiyazü agütsüba asoshi tekümdangtsü onük, Nagaland Board of School Education-i metetdaktsü aser parking zone aser local taxi, regional taxi aser bus tem anentsü asoshi tesemtem melenshiba osang Kohima Deputy Commissioner Shah Nawaz C sangdong nung metetdaktsü. Tanü nung osang yangya temer dang asenoki tenüngsang ken atemba angati.